Hai, bahai tongbai. Haino hai tini jora mankha. Hinkhe live o haino hai norok bai malainani bagwi haino hai phaikha mai twi chawi. Manung Rupini mai chakha dara, ang mai tabukno chai paio. Ranjit Tiprasa, hai dara bahai tong? Kaham no tabuk se jora to. Rock Star, hai dara. Rock Prakash Debbarma, hello. Rock Debbarma, hi. Melody Agent, good evening, brother. Norokno bo. Bahai dara kaham da? Suresh, kaham no tabuk se jora to. Burukut, borosa dara? Aguli. Norok bahai tong, kisa sabai de. Suman Debbarma, dara kaham da tong? Kaham bai hamya bai no. Itish Debbarma, hai dara hor kaham, hor kaham nono bo. Tini da tring wngkha Sagar Debbarma? Tini to tring ya, tini 20 tarik se, khana se tring. Ranjan Debbarma, bahai dara nini sori rok? Ani sori appendix manjakmani hamyako, abo operation khawi, khai bubuksa rawi khibna nango ta. Hinkhe tabuk se jora khaijak ya kho ang. Doctor naijak tongo, next wngkha Mongolbar ani CT scan tongo, CT scan khaijak paikhe abo report phunugwi doctor bai kok salainai amo hai ta. Hinkhe tabuk swk jora ani test paiya kho, test choli tongkho. Dara nini sori bahai? H channel hi abono sai tongo. Sanjay Debbarma, ta kiridi, ang bo 28 tarigo no appendix surgery khlaikha. Ang bo Bolkathani no. O, borok khlaijak nangkhai, bolo surgery khlaijakha, appendix ni GB o da na, nursing home rogo da khlaijak. Samel Tripura, hor kaham dara. Hor kaham. Sori ani abono sai tongo. Hinkhe operation khlaijak ya kho tabuk se jora. Amo hai ta. May God bless you, Melody Agent, belai hambai. Dara tini le reason. Dara sabo bai naijak? Ang hinkhe Doctor Nilotpal Chakma bai, general surgeon bai ta. It is tamo wngsa dara nini? Ani appendix bubuksa lok khlai o, bubuksa ni last o kaisa lok khlai hai o bubuk, hinkhe abono rasui khibi rikhe hamo ta, hinkhe amo rasui asak jesano bohok sai tongo tei komya ta, bithi rok bai hamya, abo rasui ni ma khaiba operation khlai. Hai dara Amit, Rupini, Jora Debbarma, hello dara, Jacob, good night dara, Sanjit Debbarma, ang khai job o. Laisa ba peto kaham de, kaham no. Jacob Debbarma, ang like done, belai hambai. Salka 99, hor kaham dara. Yao, thusinai hai da, hor kaham. Hinkhe ang video rok khlaijak ya. Aboni bagwi live rogo phano phai norok bai kwrwngwi tong sino hinwi se. Loko naimung bahai tong, bahai tabuk le? Tabuk to kaham no, hai phano operation khlaina nango, bohok oro south yang right side o. Hinkhe abo surgery khai ma khibo. Sanjit, ang khe AJMC o. O, abo belai hamkha. Isaac Debbarma, dara dati hamna wngthun, belai hambai. Laisa ba peto. Ani kami yang Sedai Mohanpur, Bolkathar bwkhak. Loko naimung. Sori rok bahai? Sori to ani to operation khayasa hamya. Amo hai same same no ta. Jacob Debbarma, dara kaham de tong? Ni abono sai tongo. Kaham bo hwnsuk manya. Abo tongo, hamtwi hai ta. Hor kaham dara, ma thusinai, khana duty tongo. Audo hor kaham. Khomendro, dara ang tabuk chukjaya, nono 50 rupees only help khai rikha, belai hambai. Ao je rimani abono bwkha bai rio, kom bisi amtwi kunu kok kwrwi, je bwkha bai rikha abono belai hambai. Tamo wng da pohor. Ani appendix thangsani mari channel tabuk bahai wngkha sa. Abono abo sana kwlaio tabuk bo hamya ko operation khlaiya sa appendix hwnkhe hamya. Hwnkhe tabuk to ma khlainai. Hwnkhe test rok choli tongmani bagwi khlai manya kho ta. Hwnkhe doctor tini CT scan ni teisa test khlainani bagwi rio. Hwnkhe CT scan khlaiwi teisa bo naikhe ulo bo date rwnai ta buphuru khainai. It is abono sai tongo operation ulo doctor bai CT scan paimani ulo bo sanai ta buphuru khainai. Ishwar nwng kaham kheno. Kaham khe to dara, belai hambai. Sanjit ta kiridi. Ao. Bo tei appendix. Appendix hwnkhe bubuksa tola tei kaisa bubuksa ongkhorwi haio. Amtwi yasiswk hai ta. Hwnkhe abo belai sao aro mane kwchak wngwi thango ta thwi somsama hai wngwi. Hwnkhe yang bohok sama belai bario tongmaya amtwi hai wngo ta. Hwnkhe abono operation khawi raswi khibi rikhe se amo hamo. Hwnkhe a organ chini bwsakni bagwi mane nangya amo hai ta, je medical ni mote hwnkhe abo kwrwi bo chwng bansio abo hai ta. Dara Kaitor nono God bless khaitun. Ao belai hambai, Ranjit Tiprasa daktino hamnai, belai hambai, Salka dakti hamnai, belai hambai, BP Debbarma vlog. Haino hai dara no sari kaham. Ao nono bo Biswarai da pohor. Tabuk nwng ang aguli o tabuk Khomendro. Nwng tabuk borosa ang aguli Bakul Debbarma. Hai dada Nisa Juli. Ishwar nono kaham khe naithun dara, belai hambai. Pohor Jamatia, da pohor, it is ta kiridi, dara kaham wngnai. Oh, kaham tongnai. Hai phano life o surgery rok, operation rok hwnkhe tamjani hai ma tong. Abo je manjaknai bo sio. Kwbangma to phan rwo sao ta kiridi. Hai phano abo je manjaknai bono sai manai. Oida pohor bahai tong, Riyas nini sori dati hamthun. Jora God Khusiram Debbarma, Kaitor datino hamrwthun. Kapisa Tripura hai dada, BP Debbarma dara khwnai lok tongkha. Ni khwnai rok lajaknani jora maya wng tongkha ang, aguli mang se. Khwnai bo datino lok nai jadani obo. Hwnkhe rajakna rok jora manya wng tongkha ta. Swapna Debbarma, ang nini bagwi suri tongo, belai hambai. Ani bagwi suri tongma bagwi. Tiprasa dance music dara hamnai, Ishwar nono naikhlainai. O belai hambai, kisa suri jabai di. Norokni hamjakmung belai nango. Boyar, love you so much dara, full support. Belai hambai kuya support khlai tongmani bagwi. Rok Debbarma, good night dara. Good night nono bo. Belai hambai live video nai tongmai. Ang bai logi ri tongmani bagwi norokno belai hambai yapharo. Biswarai mwtai rok chini daphano daktino hamrwthun. Ao kisa suri jabai de. Sanjit kiri phano yok ya. Ao, abono ta kiri phano yok ya. Abo surgery khaya khe hase hamya hwnkhe. Khaya tong khe se, abo teibo risk. Tumung no abo brush wngkha hwnkhe, ulo borok rok thwi phano mano appendix bari sugwi brush wngkha hwnkhe te. Hwnkhe aboni slai rai khibi mano hamya de ba. Suman Debbarma ta kiri di. Nwng jephuru bo kiri tongo, aphuru Kaitor nono. Dara chwng chwrai se Jacob. Dara 100% hamnai. Abo belai hambai. Ekdom o jaga o sao right side o eko tabuk bo sai tongo. Thasingno kisa saya tongmani. Tabuk teisa sai haijago. Ekdom bohok tola. Amtwi o sao ta. Dara tamo Sobol Tiprasa bahai nokni problem. Sanjit right kok. Sumui ni khorang dara nwng tamo wng sagadi. Appendix, appendix. Appendix hwnkhe baksa sai da man, baksa sai mana, baksa maya na. Bubuksa tola o. Tei kaisa bubuk hai sikon siya. Amtwi yasisik obono se tei kisa sikon rok wngna. Hinkhe abo logwi thango. Hinkhe abo thwi somjamai hai wngwi belai sao ta. Sumui dara nwng tamo wng sagadi. Ni abono sai tongo, Ninja is life dara. Maikhor para buphuru phainai. Maikhor para tamoni. Maikhor to ang prai nai tei lai tong bwle. Omthai gana o. Omthai tola o ta right side o. Isa Tiprajwk tamo khe. Prohor Debbarma, like done dara, belai hambai. Biswarai, koi tarik nini operation dara? Operation to date riya kho. Hinkhe CT scan ko phainai Mongolbar o khlainani date rijak tini doctor bai malaimani. Hinkhe Mongolbar o teisa CT scan khaibai khe doctor bai malainai. Hinkhe bo date rwnai ta. Rita Debbarma dara ang geja thangwi nini bagwi surika. Ao belai hambai kuya Rita. BP Debbarma ang khana bo live phaidi. Ang khana tring naya nwng bai tabuk kok salaima hai kheno. Khana bo sao belai hambai ang bai tongmani bagwi ani live nai tongmani bagwi belai hambai. Ninja live dara ang nwng bai waisa malai khe Maikhor para o phungo. Oh. Oh, belai hambai waisa malai mankha na khumjar no naina thang phuru. Bojonti maisakha, maisakha kuya Jacob Debbarma dara father nwng bai kok sana nai. Jacob Debbarma 99. Bo father ni kok saka ang bujiliya. Riyas dara nwng belai borok kaham. Hambai, hambai kuya, hambo hamya bo tei tamo khainai ba. Ma tongjao. Donbari dara belai hambai Subol Tiprasa Ninja Live. Omo no ang dara, ao belai hambai. Aphuru kok sai thangmani ta. Bonita Rupini, je borok buini bagwi kaham khainai, bini bagwi Kaitor tongo. Ao belai hambai, kisa surijak bai di, Kaitorni thani yapharai. Tei jani jani mani mani nwng kisa khulumjak bai di ani bagwi, dakti hamnani bagwi ta. Tiprasa dance dara chwngno chuba, chwngbo dara no chubamani tei chuba laino belai hambai. Nwng aswk buini help khai nono nugwi onek kha saka. Molin bai. Belai hambai Molin bai tei tamo khainai ba jan jan jak thai hinkha ba. Sanjit, ang khe surgery khlaimani yagulo bisingo kuptwi wngmani bagwi tabuk bo hamya kho. Oho, aborokno belai risk. Surgery khai bo ulo bisingo eko kuptwi rok wngwi kwsa hamya. Aborokno belai uanao ta. Hinkhe baksa baksa amtwi rok wngwi hamya rok kwlai o swngcharno yakarwi rok ma thango. Hinkhe operation abo jeswk phano nwng kaham hwnwi sadi abo janja bike o. Aboni bagwi belai kirio ta. Life o amo hai rok uansuk manya. Sabo ba rajaknani muchung ba hai ba. Hinkhe aborokno belai risk khai phuru khaio hwnphano ulo biyang biyang rok wngwi baksa o swngcharno yakarwi rok thangbai. Hinkhe belai tamjani hai wngo ta. Swkango chini yang Bolkator side no khoroksa omo hai wngkha. Pathorni bini stone ni operation khaimani hinwi khnamani ulo o swngcharno yakarwi thangkha hamya. Wngmang mang abo to tamni wngkha, operation khaima da wngkha, ang bo sasok manliya. Amtwi hai wngwi thwijajak kha ta. Suman Debbarma dara ang Belbari block ganani, ang nwng bai malai khe belai muchungo, ang bo surinai nini bagwi belai hambai Subal. Aswk chinta ta khaidi Tiprasa dara, ang sibasi o swkango nwng ano pay khai 500 taka rohormani. O, belai hambai kuya. Ao, nwng bo a jora belai nangwi tongo hwnwi ang nono chubai rimani. Belai hambai kuya. Ang jephuru ani yago tongo hwnkhe sanjagwi manya ang, je sanairokno ang nangya jora hwnkhe ri rio. Hwnkhe o jora ang bo belai nangwi tongo, belai rang puisa nangwi tongo. Hai phano ang nono chubai rio, je sankha hwnkhe ang riwi rio. Molin bai dara ang nwng bai malaina muchungo, hai phano nwng kaham wnggra di. Ao, ao do, malainai. Jacob, mai da chakha dara, mai chawi no, mai chawi paidrop thasingo. MJ dara ta wanadi nwng buini kaham khainai borok nwng bo kaham nangnai. Ao. Naigena ta tamo wng. Abo norokni jotoni surimung, norokni hamari nango. Abono ta. BSL official ani kami hinkhe yang Sidai Mohanpur, Bolgathar bwkhak. BP Debbarma block. Dara nwng simi se Tiprasano naikol. Ang.